Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Secretary David Timung arong chevoitanglo. GST aputhak Diphu Krishi Bhawan Conference Hall along cheroktok amei kangni. Kheroni ahavar Dikreng arong Benten Terang ahem along akenghong phli kepangreng avoso. Kardom, neli Karbi Abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council Secretary David Timung arong chevoitanglo. Pini niphai 20 arni adap porphai 3 ra minute 20 aporsi arong chevoilo. Pini niphai 20 arni adap porphai 11 apor pen Krishi Bhawan Conference Hall along GST mate Good and Service Tax aputhak cheroktok amei kangni. Krishi Bhawan Conference Hall, Diphu along Good and Service Tax aputhak cheroktok amei kepadopon. GST along midu kerung mate tax collector atum keklem kedam nangji arpu heihui cheroktok amei padopon. আহি যাব, penalty goes to you, interest goes to you. সেই কথাটো আটাইতকৈ মনত ৰাখিব। আমি মাত্ৰ মৌজাদাৰহে খাজানা উঠাব লাগে। তাহানি এটা ইয়াত খাজানা উঠাইছিলোঁ, এতিয়া খাজানা উঠোৱা চিষ্টেমটো অলপ বেলেগ কৰি দিলে। Monit atum kachini ke akenghong phli amarat api pulote chainong chelong bi phak methan heihui henlo. Votek voso ke akenghong ni api seta avengkong abang ke do. Bonsitame akenghong phli pu ke chethanthe lapen theklongle. Lapuson manghumeme lapen mathameme abirta KAT News pen ajok rat aphan paklang ponpo. Tangte kopilo la manghumeme lapen mathameme abirta ke lang-ik hurtha. Vo pulote lake akenghong ni lapen avengkong kedo api. Seta labangso avo aso ke akenghong phli kalang akenghong phli veklo. Tangte konatlo bangso avo aso kedo? Labangso avo aso lake West Karbi Anglong arlo Kheroni ahavar Dikreng arong Benten Terang pu ahem alongsi do. Vo aso arta iruilo. Lapen api along chopandun thek lapen ingtangklong. Lasi manghumeme alamthe abang ke lahenlo. Athe lapuson ke kethek damlong athai ave. Seta akenghong ni abang ke asap voiphit seta akeng chimun achimi chok peme ajoksi kelang meme abang ke dokoklo. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dashwini Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. 1 year engineering and medical coaching will start from 20th of June up to 5th July. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Non dihenamo aphi puthot birta along vangthulo. Bharat Sorkar Rural Development MGNREGA Ministry pen Vosik niphai 19 arni New Delhi along Karbi Anglong aphan Mahatma Gandhi NREGA nong-e pajir pon tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Joyshree Dolaguppu si laso aman kedo anong-e deng ponlo. Delhi along MGNREGA anong-e kedeng pen Karbi Anglong Autonomous Council amehang kethek katalonji aphrang Karbi Anglong aphan isi birta keme pajir ponlo. Kopi akam keklem pensi detpi angbong kemenei MGNREGA anong-e kelongdun ma, laso aputhak DRDA Project Director Hirolas Milik pen KAT News aphan than pachini pon. Karbi Anglong along so-arlo aphan man kipi, rong asor aphan kejun alang avarsai kipi, tovar kaselap, maithai kedo ahem kekim heihui pensi Bharat Sorkar pen Karbi Anglong aphan MGNREGA anong-e kelongji aphan apun achak longdunlo puta DRDA a-PD Milik pachetak ponthu. Karbi Anglong arat kacheto ajoine si laso anong-e longponlo puta alangli rat aphan rodamthu. ইয়াৰ কাৰণে মানে যিসকল স্কিম লোৱা হৈছে, সেই স্কিম ইমপ্লিমেণ্ট কৰাৰ সময়ত 21 ক্ৰ'ৰ 31 লাখ খৰচ কৰা হৈছিল। আৰু তাৰ ভিতৰত পাৰ্চেণ্টেজ মানে মেণ্ডেজ ক্ৰিয়েট হৈছে 10 লাখ 23,000। আৰু তাৰ সেইখিনি কাম কৰিব যাওঁতে যেতিয়া ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বিল্ড কৰিব লগা হ'ল, আৰু ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বিল্ড কৰিব যাওঁতে ভূপেন হাজৰিকা মুকলি মঞ্চ 11টা ব্লকত এইটো বনোৱা হৈছিল। আৰু ৰোড কনষ্ট্ৰাকশ্যন হৈছে আধা কিলোমিটাৰকৈ CC block road, আৰু CC block road 11টা ব্লকত আধা কিলোমিটাৰকৈ কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰা হৈছিল। আৰু প্লেগ্ৰাউণ্ড ফুটবল আৰু বাস্কেটবলৰ কাৰণে প্ৰত্যেক ব্লকত কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিছে। আৰু ৰুদ্ৰ সিংহ ৱাটাৰ কনজাৰ্ভেশ্যন প্ৰত্যেক ব্লকত এটা এটাকে কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিছে। Individual household latrine 1000 বনোৱা হৈছিল। তাৰপিছত ৱাটাৰ টেংক, মানে এইটো ইনোভেটিভ স্কিম লোৱা হৈছিল। টাইপজং বুলি এখন ভিলেজ আছে পাহাৰত, সিংহাসন পাহাৰত। আৰু সেই ৱাটাৰ টেংক মানে নেচাৰেল ৱাটাৰৰ পৰা এইটো কানেকশ্যন কৰা হৈছিল। আৰু সেই ষ্ট্ৰীমৰ পৰা কানেকশ্যন কৰি পাইপটো মানে ভিলেজ এৰিয়ালৈকে অনা হৈছিল। ৱাটাৰ টেংক তাত ষ্ট'ৰ কৰা হৈছিল আৰু 50 ফেমিলি বেনিফিটেড হৈছে। এইবোৰ যেতিয়া কৰি থকা হৈছিল, তেতিয়া ভাৰত চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা চিঠি এখন আহিছিল যে MGNREGA scheme implement কৰা ভিতৰত যদি কিছু কাম কৰিছে, তেতিয়াহ'লে মানে বেষ্ট এৱাৰ্ড পাবৰ কাৰণে ক্লেইম কৰিব পাৰে বুলি। আৰু সেইবাবে DRDA ফালৰ পৰা চিঠি এখন কৰেচপণ্ডেণ্ট কৰি ক্লেইম কৰিছে। আৰু নেক্সট পৰ্যায়ত Government of India, MORD ফালৰ পৰা চিঠি এখন কৰেচপণ্ডেণ্ট কৰিছে। আৰু তাতে 29 ডিষ্ট্ৰিক্ট, আমাৰ প্ৰপ'জেলটো চাই 29 district sort out কৰিছিল, শ্বৰ্টলিষ্ট কৰিছিল আৰু তাৰে ভিতৰত আমাৰো ডিষ্ট্ৰিক্টো শ্বৰ্টলিষ্ট কৰা হৈছিল। সেইবাবে প্ৰেজেণ্টেশ্যন কৰিবৰ কাৰণে যিখিনি স্কিম আমি অলপ আগত গাই গৈছিলোঁ, সেই স্কিমবোৰ প্ৰেজেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে আমি ইয়াৰ পৰা presentation, power point প্ৰেজেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে আমি স্কিমবোৰ আমি ঠিক কৰি পেলাই আমি এইটো প্ৰেজেণ্টেশ্যনৰ কাৰণে দিল্লীলৈ আমাৰ ইয়াৰ পৰা বিষয়া গৈছিল। তেতিয়া আমাৰ ডেভিড টিমং ডাঙৰীয়া PD in-charge হিচাপে আছিলে আৰু যিহেতুকে সেই প্ৰেজেণ্টেশ্যন কাৰণে প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰী বা district programme coordinator rank হ'ব লাগে আৰু তেতিয়া মিষ্টাৰ টিমুং ডাঙৰীয়া তেতিয়া principal secretary in-charge আছিলে, তেখেত প্ৰেজেণ্টেশ্যনটো কৰি আহিছিল। তাত নিৰ্দেশনা মতে কাৰ্বি আংলং DRDA women participation in MGNREGA ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনত এইটো এনচিয়ৰ কৰা হৈছিল আৰু 37% তেখেতসকলৰ পাৰ্টিচিপেশ্যনটো এনচিয়ৰ কৰা হৈছিল। আমি আশা কৰোঁ এইটো পাৰ্টিচিপেশ্যনত উইমেন এম্পাৱাৰমেণ্ট বা উইমেন আপলিফ্টমেণ্ট পদক্ষেপটো ভিজিবিলিটি হৈছে। কাৰ্বি আংলং DRDA scheme বিভিন্ন, আমি 11টা ব্লকত আছে, বিভিন্ন পৰ্যায়ত তেখেতসকলে স্কিমবোৰ ইমপ্লিমেণ্ট কৰাৰ ক্ষেত্ৰত যেনেধৰণে পদক্ষেপ ল'ব লাগে, স্পেচিয়েলি এবল্ড পাৰ্চনসকলৰ বাবে। তো তেখেতসকলৰ বাবে MGNREGA কিছুমান ক্ৰাইটেৰিয়া আছে। যেনে স্কিম, যেনে পানী তুলি দিয়া বা ধৰি লওক গছ ৰোপা, প্লেণ্টেশ্যন বা স্কিম যেতিয়া চলি থাকিব, তেতিয়া সেই জব কাৰ্ডৰ পৰিয়ালৰ সকলৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাক চোৱা, এনেকে ধৰণৰ কিছুমান নিৰ্দেশনা আছে। সেই কেটেগৰী কামবিলাক তেওঁলোকক কৰিব দিয়া হৈছিল। তাৰে আমি 22টা family, specially able পাৰ্চনসকলক MGNREGA ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনৰ প্ৰগ্ৰামত তেওঁলোকক নিযুক্তি দিছোঁ। Vosik 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek arni katalon ponji aphan chesik chedang ponlo. Khei amelur Semson Sing Ingti, Khorsing Terang lapen ari sangho atum kabor-i pen 1951 aningkan Karbi Anglong palonglo. 1952 aningkan Vosik 23 arni pen Karbi Anglong kikhi amo pangcheng ponlo. Sixth Schedule asarti pensi Karbi Anglong Autonomous Council pathe ponlo. Non Karbi Anglong Autonomous Council aphan saikam thomkep pensi jakong pathe ponlo. Vosik 23 arni ke Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan 66 kelelo. Council amahang kethek arni along pachetongdun pen Vosik 23 arni khei amelur Khorsing Terang lapen Semson Sing Ingti akumlin aphan mir alek pai ponji. Adunthu ajaimek ateng Council athekup along Principal Secretary arideng pen detpi alama ingthur ponji. Lama kangthur along Lokhimota ingpu ponpo. Arni kangsam throksi malom pen Joysing Doloi Memorial Auditorium Hall along Lunkan Arong Aje ta kapado ponji alam do. Baithalangso PWD saikam pen kepangkre ningkan phli kekim kepatang un-e Telehor adolong lake West Karbi Anglong along isi kenangsot adolong. Telehor alangroi, lang kangbak pen tovar anta inglum-et alam ke Songjapo Tuliram Ronghang, MLA Mansing Rongpi lapen Mongol Sing Timung atum amek kave ano kangthong ativi chekrongdet titi pusi rong asor akoi pipon pusi Kheroni pen nelitum apherangke ladak birta nangpale. West Karbi Anglong along Kheroni, Dongkamukam lapen Hamren kacheleng adolong angbong Telehor adolong ta isilo. Telehor adolong kekim ningkan 4lo. Seta patangtedetlo. Songjapo Ronghang a constituency angkang along kedo laso adolong kekim aphadeng mate contract akam Kamalgiri aphansi pilo. Ningkan 4 anta laso adolong kepatangte ajok charli osomar lapen keso ke-un-e arat atum kesung pen chetong nangverlo. Lang-iktha laso adolong kave pen rat ko-an lone kesung nang. আমাৰ এই মাত্ৰ নহয়, পাহাৰ চুকফালে একো নাচায়, মানে যাবলৈ মানে গাড়ীটো মানে চকাটো দাবি যায়, মানে যাব নোৱাৰে। একেবাৰে নাচায় মানে। এই কাৰাপশ্যনৰ মাত্ৰ, কাৰাপশ্যনে কাৰাপশ্যন, মলসিং টিমুং কাৰাপশ্যন। Birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.